Si toi aussi tu entends, attention, ce bruit lorsque tu roules avec le Setra S415LE, c'est tout simplement parce que tu as mis ton pied sur cette pédale qu'il ne faut pas. Voilà, cette pédale fait ce bruit-là. Voilà, donc il ne faut surtout pas mettre son pied ici, donc je te recommande de mettre ton pied soit ici, enfin bon bref, tu as de l'espace en tout cas, mais surtout pas sur cette pédale lorsque tu conduis le S415LE.